Bari, ok, meŋ be dadaaroo la, tiɲaaroo ka ke wo le bulu. Baadiŋ Gambiyankoolu, meŋ be dadaaroo la, tiɲaaroo ka ke ate le bulu. I niŋ moo be ɲoo bulu, i niŋ a be parti kiliŋo to, a be ɲaato, tiɲaaroo keta a bulu. Moolu kiyaa kaŋ walla ali ye a kumandi duuma la, ali niŋ a ye kacaa, bari ali kana a neni, ali kana a sonkandi, ali ye a jutundi saayiŋ. Niŋ ite foloo ye a neni, mennu be banta wolu jututa a la. Ite niŋ ate, ate fanaŋ ye ite maa. Saayiŋ ite niŋ ate be moo jumaa le bondi la parti doo kono, ali ye a naati? Kuwo ɲiŋ koleyaata ɲaa wo ɲaandi, ali ɲanta ɲoo fahaamu la le. Bari meŋ ka ke n na problème ti waatoo doo le, niŋ n niŋ kaari dunta ɲoo kaŋ politikoo kono, niŋ n niŋ a kaŋ waaliita, a maŋ ɲaŋ na kayiroo soto la. Aduŋ niŋ a maŋ kayiroo soto, ite fanaŋ te kayiroo soto la. Because a fanaŋ te kayiroo duwaa la i ye. Niŋ kumoolu boyita, ali ŋa kumoolu moyi, ali ŋa taa baadiŋ buŋ kono. N ko, UDP ye Hammadi Yaa le naati jaŋ. I taata duwaa i la Congress. Moolu coocoota i la, UDP-nkoolu ye i dii taku. I dammaalu duuma i ko ɲiŋ mu mistake le ti. Bari ali ntelu kana i jaabi. Ali i bula itelu dammaa ye a fo, a kumoo maŋ tambi lookuŋ na fo ŋa faata. Bari m maŋ laa i be Hammadi Yaa naati la jee koteŋ. NPP-nkoolu fanaŋ, hani wrong keta m buloo kono, ali n dammaa ye jii duuma. Bari n na diyaamulaalu foloo foloo ye funti, ye doo attack, ye doo fanaŋ attack, ye député attack, ye doo fanaŋ attack, ye doo fanaŋ attack, ŋa ɲoo attack, attack. Ɲiŋ doŋ naa la moolu kanuntelu le fanaŋ mu. Wolu fanaŋ ye a fo i be diyaamu la jaŋ na maafaŋo, i be a defend la. Coocoo ye kuma, maakaŋo ye kuma. NPP-nkoolu, ali ŋa dali ɲiŋ na ko, ntelu la moolu le be dookuwo la, i be dadaaroo la, dadaarilaa tiɲaaroo ka ke ate le bulu. Niŋ tiɲaaroo keta meŋ bulu, n na campaign manager bi jaŋ, wo fanaŋ ye a ke Ala niŋ a la kiilaa ye ka moolu la telefonoolu taa. Organizing secretary bi jaŋ, administrative secretary bi jaŋ, wolu fanaŋ ye a ke Ala niŋ a la kiilaa ye moolu la telefonoolu taa. Ŋa a loŋ ne busy-o ka ke le, bari niŋ i be moolu ɲaato, i ye nomba je, a ye call, a taa. I la dookuwo maŋ ke dammaŋ ka a fo moo le ɲanta i tara la office-o kono. Information-o i ɲanta a soto la le. Nte meŋ fele n ti, m maŋ tara place wo place to, duŋ m maŋ sula place la foloo. Bari niŋ moo ye n kumandi parti diŋo, n ka taa le. Niŋ ŋa taa, n niŋ i si diyaamu, niŋ n niŋ i diyaamuta, i la evidence mu meŋ ti, niŋ i ye a naati doroŋ, nte fanaŋ ka a puusi le a ka taa. Woto ali n ka ɲoo consult. Niŋ kuu siita, muŋ ne ye a tinnandi ɲiŋ kuu kaari keta, ɲiŋ be président bala, a ye ɲiŋ kuma kaari fo. I maŋ a moyi président ye a break. I maŋ a moyi mansakundaa la ɲaatonkaa ye a break. I fanaŋ ye break foloo. A si ke noo hooti koto, hooti wo le be duuma. Meŋ ye a loŋ ko wo ye ntelu la patiyo maa le. Meŋ si n na patiyo tiɲaa, bari a be taama kaŋ hakkiloo le la. Puru ntelu too kana kuyaa, niŋ moolu kana duŋ ɲoo la, baawo ntelu le ye moolu mara. A Christian wo, a Muslim baŋ, ntelu le marata moolu la bii. Nte Taliboo Konjara bii, m maŋ tara mansakundaa dookuu la. Bari m be kuu ke la doroŋ a be reflect la NPP le. Niŋ ŋa suuɲaaroo ke, NPP. Niŋ ŋa jeenoo ke, NPP. Niŋ n niŋ moo dunta ɲoo la, NPP. Niŋ ŋa semboo jaayi moo kaŋ, NPP. A si a tara ko nte faŋo daajikoo le mu wo ti. Wo te NPP daajikoo ti. Woto moolu ka kumoolu lamoyi hakkiloo la. Dipitoolu mennu bee be dipite buŋ kono, a bee misilimee. NPP diŋolu. Minisitaalu bee Muslim. Parti diŋolu bee, kaŋ kononto niŋ kononto bee Muslim. Ali ŋa kuu tu ɲoo ye. Ɲiŋ social media meŋ be a kono teŋ. Ŋa a moyi ko China niŋ America ko i be a stop la. Bari moo si tara ɲankuyi. A ye kumandi, a ye neni, a konoo ye faa jee. Moo si i la kumoo yelemandi, i te kuu noo la jee. I ka tara kumoo faŋ fo la le, ite ka meŋ fo, hadamadiŋo la miiraloo ka a jenkendi, a ka i la kumoo yelemandi, i ka a munta ko i ye kuu le ke a la. Walla i maŋ a fo ɲaameŋ, a ye a fo, a ye moo doo filindi i la kuwo to. Ɲiŋ bee ka ke ɲiŋ social media jamaanoo kono. Woto NPP diŋolu, niŋ n ko n na patiyo ye taa ɲaato, kaari ye palaasoo soto, m maŋ lafi a la, kana wo ke. Kaari naata saayiŋ a ye palaasoo soto, kana wo ke. Meŋ be patiyo dadaa la, ali ŋa wo ke. N ko, Yaya Jammeh meeta jaŋ 22 good years. Jawara meeta jaŋ sanji 13. Jawara niŋ mennu maŋ tara parti kiliŋ, a ye wolu le naati ka bo UP ka naa PPP, a ye i ke ministaalu ti. Yaya Jammeh ye moolu bondi PPP, a ye i bondi UDP, a ye i naati APRC, a ye i ke ministaalu ti. Adama Barrow ye moolu bondi APRC, a ye i ke ministaalu ti, a ye i ke speaker niŋ deputy speaker ti. Ɲiŋ taarikoo ɲanta ɲiŋ ne loŋ na, ko politikoo ka taama teŋ ne. Aliŋ kana kamfaa ɲoo la. Wo le ye a tinna ntelu funtita n ko, nendiroolu niŋ ɲiŋ ɲoo kajafoolu niŋ dammaalu ka ɲoo attaque. UDP, Rohey Malick Lowe felente, a ye a daa feetoo fata i la kende. Rohey Malick Lowe, a ye a daa feetoo fata UDP la, a ye soŋ kiloo fo. I be deeriŋ tek. I be deeriŋ tek. Bari niŋ a tara ko ntelu la parti diŋo ne funtita a ye moo doo maa, ntelu faŋolu le ka wo audiolu taa ka i janjandi tariŋ. I si a je doo fanaŋ ye funti ko, haa, Rohey Malick Lowe ye meŋ fo Adama Barrow ma, a tooɲaa le mu. Bari n ka ali ye a je le, meŋ be ke kaŋ UDP, Rohey Malick Lowe le UDP loŋ moo bee ti. A ko coup d'État le bi jee. Ite UDP-nka, wo UDP-nka moo le, a be a fo la Rohey Malick Lowe a be wuli ali la jaŋ, walla a be kuma jawoo fo la, i bee ye i dee tek, bari i ye a loŋ ne fanaŋ Rohey Malick Lowe be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ. Woto, ntelu NPP diŋolu, ali ŋa ke kiliŋ ti. Nte Taliboo Konjere la loodulaa meŋ ti jaŋ saayiŋ, wo le mu ka a je ko UDP turoo ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aduŋ feŋ wo feŋ be NPP, i be i faŋ neenee kaŋ meŋ na, ko n si taa noo ɲiŋ parti kaari. Billahi, n bee ye ɲoo loŋ ne jaŋ, UDP partiyo ye duŋ wo to saayiŋ, n be temboo meŋ to saayiŋ. Wallahi, ite faŋo ye a loŋ ko i te comfortable la jee. Moo muŋ diŋ taata, i bi taa la de. Bari i faŋo ye a loŋ ko i te comfortable la jee. UDP be alihaaloo meŋ to, tiɲaaroo meŋ bi jee, a siyaata. Woto parti diŋolu, niŋ ŋa ɲoo neni, a ye n nafaa muŋ ne la? Bari niŋ n keta kiliŋ ti, a be n nafaa la le. Nte Taliboo Konjere ŋa understand ko moo muŋ di ye nte neni, walla i ye n contradict, n ka i jaabi le. Bari niŋ ŋa i jaabi, moolu ka a loŋ ne ko tooɲaa be daameŋ. Bari n fanaŋ ka muɲa wo kaŋ, hani i piriŋ paranta ɲaa wo ɲaa, ite faŋo kiliŋ kiliŋ, ite faŋo le ka naa i kaŋ jayi kote duniyaa bee ɲaatiliŋo la. Wo le ye a tinna nte ka wo moolu kumandi n ko, i be n neni la daliila joŋ kaŋ, i be fatu jutundi la n na daliila joŋ kaŋ, i be n jawuyaa la daliila jumaa le kaŋ? I be moo doo jawuyaa la daliila jumaa le kaŋ? Ɲiŋ partiyo, Gambia partiyo loŋ. Président maŋ moolu bayi daameŋ, ite be moolu bayi la daa la muŋ na? Président maŋ kajafi, ite be moolu kajafi la muŋ ne la? Woto ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ partiyo dadaa. Yaayi kompinoo doolu niŋ yaayi kompinoolu maŋ beŋ. I bee be NPP. Niŋ i ko ali ŋa funti, ɲiŋ doŋ ka ɲiŋ doŋ sabotage, a buka funti. A maŋ ke Adama Barrow kuu ti de. Nte niŋ kaari te beŋ na ɲiŋ dulaa to. Walla partiyo ɲanta laa la nte le kaŋ, i ye ɲiŋ buruka. Wo kamma la, m bata nte le la moolu siyaata, nte te taa la. M bata kiliŋ ye taa. Moo muŋ niŋ mu politicien ti, i ka ɲiŋ bee calculate politikoo kono le. Politikoo maŋ ke doroŋ i duŋ kafoo kono i wuri. I ka moolu la attraction o, i ka wo fanaŋ jiibee le. Dukare, niŋ ali ye wo moolu je, ali n kumandi. N na nomba to, 3020205, 2706011. Ali n kumandi ɲiŋ nomba to. N be n siŋ wulindi la, n be futa la, n be i teemoo fo la. Aduŋ n be lafi la moolu ye kafu n ma fanaŋ, ŋa i teemoolu fo. Chairmanoo doolu bi jee, wolu niŋ treasurer buka beŋ. Secretary doo bi jee, wo niŋ treasurer maŋ beŋ. Committee dammaa doolu bi jee, i maŋ beŋ. Niŋ ali ye i loŋ, ali i fo n ye, ŋa sii, ŋa i bee naati on board. I ye ɲoo deemaa dookuwo to, dookuwo ɲeeta. 2026 kuuyaa te loŋ. President Adama Barrow be dialogue la de aniŋ Gambiyankoolu. President Adama Barrow, a be dialogue la aniŋ Gambiyankoolu. A be yiriwaa futandiŋ kaŋ moolu ma, wo mu dialogue le ti, puru moolu kana kamfaa. A be diina ɲaatonkoolu niŋ moolu siindi kaŋ puru i ye ke kiliŋ ti. Woto parti diŋolu, ali n fanaŋ ŋa n na dialogue ke. President te dialogue ke noo la partiyo kono, a ye tara dialogue ke la bankoo kaŋ, a ye tara banku dookuwo fanaŋ na. Too much for him. Ka a soonoyandi a ye, wo le mu ntolu mennu felenti, ntelu le ɲanta wo ke la n na dookuwo ti. NPP-nkoolu ɲanta ɲiŋ ne taa la silaŋ. Dukara, ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye. Niŋ moolu be moolu tee, moolu dadaa kaŋ NPP kono puru NPP ye taa ɲaato, ali ŋa ɲoo sembentuyaa. Ali kana ɲoo kelendi. Ali kana ɲoo haasidiyaa. Kundiŋ ne be m bulu meŋ ye a loŋ ka a fo niŋ ŋa ɲoo muta, for the first time in our party, political partiyolu ye i la partiyo bula, i ye naa kafu ntolu ma, n ka UDP boyindi. N ko, Yaya Jammeh niŋ a niŋ UDP dammaa loota jaŋ, UDP te a boyindi noo la de. Coalition le mu. I maŋ a je Adama Barrow, meŋ keta APRC la, kabiriŋ a fanaŋ niŋ APRC ye wo ke, i niŋ NPP, i ye UDP kiliŋ buutee. So ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, niŋ moo ye lafankaŋo ke kaŋ, soŋ a la. A maarii buuɲaa, meŋ naata i lafaŋ ka a buuɲaa. Hani i ye a je ɲaa wo ɲaandiŋ ma, ko ite le taa mu jaŋ ti, ate buuɲaa doroŋ, Ala le be i buuɲaa la. President Adama Barrow ka moolu buuɲaa le, a ka moolu horoma le. Noto ɲiŋ patiyo kono a be moo doolu bayi la le. A ye kuwo meŋ ke moo doolu ye, wolu kiliŋ ka naa loo koteke i ka a fo a la mansakundaa be tiɲaa la le. I ka a kele, i ka a ke audio ti. A ɲaa be a la, a nene maŋ moo bayi patiyo kono. I ka naa loo a la faŋo, i ye a fo a ye ko ite mu teŋ ne, ite patidiŋ too faŋ. A buka feŋ fo i ye, a ka muɲu, a ka sabari. So komi patidiŋ dammaalu. In a nutshell, m be a fo la moolu ye ko, ɲiŋ dialogue be continuer la le. N dunta moolu kaŋ ne, n niŋ moolu be kaccaa kaŋ duuma, n faŋo sobita meŋ la, meŋ la kumoolu ka sele ɲoo kaŋ. A ka funti aduŋ moolu ka i lamoyi le, moolu ka i ke kele jooraŋo ti. Against NPP, n niŋ i be kaccaa kaŋ ne. Moo jamaa fanaŋ ka nte kumandi, i ka a miira m be ɲaameŋ, i buka n tara wo ɲaa, n niŋ i ka kaccaa, n niŋ i ka beŋ kantu. Niŋ meŋ ka n faata n na kuma la fanaŋ, niŋ i ye n jaabi, niŋ ŋa i la diyaamoo moyi, nte buka i jaabi santo de. Nte ka taa i duuma le. N niŋ i ye kaccaa kuŋ ke, wo le mu dialogue ti. Bari niŋ n fanaŋ ŋa i attack, i fanaŋ be n attack la le koteke, because i be a je la ko jamaa le be n lamoyi kaŋ, i be a fo la tooɲaa be jumaa le bulu. Bari nte ka i kumandi le duuma, n niŋ i ye diyaamu, ŋa a daŋ jee. I si n fahaamu, n si i fahaamu. Doolu bi jee wolu i ka n attack, n ka i la audiolu moyi. Niŋ i ye a futandi n ma, ŋa a la number try fo ŋa a soto. Niŋ ŋa a soto, niŋ n niŋ a diyaamuta doroŋ, a faŋo ka a fo n ɲe, i ye meŋ fo n ɲe, i ye tooɲaa le fo. Because hadamadiŋo, a la fahaamoo daŋ-ɲaa le mu. Yoo, niŋ a tara ko i maarii ye tooɲaa le fo nte fanaŋ ye, n si a fo i ye, haa, i ye tooɲaa le fo n ɲe, bari niŋ i ye a je n fanaŋ ŋa ɲiŋ ke, ɲiŋ ne be keriŋ. Ɲiŋ ne mu kaccaa ti. Ali ŋa kaccaa. Ali ŋa diyaa, NPP-nkoolu. Ali ŋa kaccaa ŋa diyaa. Ɲiŋ ne be NPP samba la ɲaato. Yaaya kompinoolu, ali diyaa. Ali kabudu kabudulu joloŋ. National Executive, ali kabudu kabudu joloŋ. Ali moolu la telefonoolu sika. N ka moo doolu fanaŋ kumandi. I ka wo le fo n ɲe ko, niŋ i ye a je n ka diyaamu, ɲaato le buka i la telefonoo taa, wo fanaŋ mu. Yoo, auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, Talibou Konjira fans for NPP. Ŋa ali kontoŋ ɲiŋ somandaa la. March karoo tili 14, aramisoo la, 2024. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Talibou Konjira, jamaa si a fo a ye Doctor Tal, Sandu Kurawunko meŋ be siiriŋ Latrikunda Sabiji. Ŋa ali kontoŋ ɲiŋ somandaa la. M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, n dunta sunkaroo kono. Ala maŋ funti la kayira kono. Ka n na sunkaroolu bee muta, aniŋ n na sadaalu mennu ye a loŋ ko moolu be a ke kaŋ. Alhamdulillahi, bankoo moolu be hina kaŋ ɲoo la. Katalaalu be sadaa bondoolu la. Bari moo doolu fanaŋ be hadumeriŋ bakaasoolu la karoo la, ka feŋolu daa kuyandi. Bari hinantewolu fanaŋ niŋ be sukuroolu dii kaŋ. Bankoo president, His Excellency, a ye sukuroo janjandi bankoo kaŋ. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Bankoo naafulutiyo doolu fanaŋ bi jee, wolu fanaŋ be a kaŋ ne. N be moo bee daani la, n si hina ɲoo la ɲiŋ sunkaroo kono. N si neema ɲoo ma ɲiŋ sunkaroo kono. N na bankoo minisitaalu, ali ka sotoo ke, permanent secretary, directorlu, mansakundaa la ɲaatonka baalu, aniŋ charitable organizationolu, ali ali buloolu fayi ɲoo kaŋ, ali ye fukaarewolu deemaa. A si ke ali ye sadaa ti duniyaa aniŋ laakira. Baadiŋolu, ŋa a loŋ ko Konbonkoolu, wolu niŋ Fuloolu, sunkaroo be duuri wolu bulu le baake, niŋ tiloo taata fo talaŋ 1. Fuloo doolu ka maabo, i ka a fo itelu ka taa tafsiroolu la. Aniŋ Konbonkoo doolu, i ka a fo i ka taa tafsiroolu la, i ka tara laariŋ jaameŋolu kono i be siinoo la. N be a fo la i ye ko, niŋ sunkaroo ye ali tari jee, ali be a loŋ na le. Yoo, wo booriŋ koolaa jee, n na kutuboo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko n be a ke kaŋ, n si naa duŋ wo to, bari janniŋ ŋa duŋ jee, n si forumoo baamaa kontoŋ Ajabinta Batabal Sabal Marina. Brother Mohamed Yaya Fofana meŋ ye a loŋ ko jata baa le mu NPP loyalist, anduŋ a ka a katandi la forumoo kono baake aniŋ forum toomaalu. Alfuseni Jayite, n be a fanaŋ kontoŋ na, Baba Konte, Ibu Dumbuya, Make Konjira, ŋa ali kontoŋ. Niŋ ŋa ali kontoŋ doroŋ, ŋa forumoo dunkewo bee kontoŋ, Dindiŋ Keba, Musu Kafu Keema, n na audiolu ka futa daameŋ, mennu ka a transfer dulaalu to, mennu ka a lamoyi ka wakili. N be duwaa la Ala kana a ke audiolu ti n si junuboo soto daameŋ, walla n si moo kamfandi daameŋ, niŋ ŋa meŋ kamfandi noo jee fanaŋ, wo maŋ ke n ŋaniyoo ti. Niŋ meŋ kontaanita jee fanaŋ, wo bota Allahu taala le yaa, n si n hakkoolu boyindi ɲoo ye, n be ali hakka daani la wo to la. Baadiŋ NPP-nkoolu, n na kutuboo be tiliŋ na daameŋ na bii, wo le mu n na somandaa kutuboo le mu. Niŋ ali hakkiloo baata ko ŋa muru ɲoo kaŋ. Wo muru ɲoo kaŋ kaccaa meŋ be keriŋ, a be taama kaŋ ne baake baake, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa Allahu taala tentu. A jereta ali ye ɲiŋ audio lamoyi. Ŋa a foloo daameŋ na, wo le mu ali ye a je n na update labaŋ, walla n na kutubu labaŋ, ŋa Sidi Njaay niŋ Baay Sankare, ŋa i la nataaloo ke ɲoo bala puru i ye i buloo duŋ ɲoo bulu, kajafiroo kana tara i dammaa teema, walla moo kana moo kajafi. Ŋa Baay Sankare soto, nte faŋo niŋ a dunta ɲoo la le, n niŋ a diyaata. Ŋa a je ko ka a fo ko nte biriŋ n wuluuta ko n ɲe ite mu ɲamaaloo le ti, numoo. N faamaa ko ntolu ka dadaaroo le ke biriŋ newo la karoo la fo hadamadiŋo daajikoo la karoo la. Fo kafu niŋ kafu teema, fo moo niŋ moo teema, fo baadiŋ niŋ baadiŋ teema. Wo daliiloo ɲiŋ kamma, nte ka ŋaaɲaa wo le la duniyaa tonkondaanoo bee hani laakira. Niŋ a tara ko Ala si soŋ, niŋ ko malaayikoo ye i ɲininkaa ko man rabbuka, nte be a fo la nte mu numoo le ti. Bayiri n dadaarilaa le mu, wo daliiloo kaŋ nte ka ŋaaɲaa a la le daa wo dandiŋ. N ka misilimeyaa dadaa le, n ka hadamadiŋolu teemoo dadaa. Niŋ hadamadiŋolu teemoo maŋ dadaa, misilimeyaa te dadaa noo la. Niŋ hadamadiŋolu teemoo maŋ dadaa, kayiroo te ke noo la. Woto ka wo teemoo dadaa. Baawo hadamadiŋo niŋ seetaani dammaa doroŋ ne mu. Aduŋ seetaanoo ka jawuyaa loŋ na le faŋo la. Wo le ye a tinna ne niŋ kuu ko param, ntelu ka wuli n ka a fo kayiroo ye sabati. Yoo, biriŋ ŋa a je ko Sidi Njaay la ɲiŋ diyaamoolu, nendiroolu be a kaŋ, ntelu NPP dammaalu. Jalayiroolu be a kaŋ, ntelu NPP dammaalu. Mennu semboo warata a kuwo kono baake, moolu ka i lamoyi, ŋa a foloo wolu la, wo le mu Baay Sankare noolu ti, puru ŋa duuma kaccaalu ke. Ok, n na wo trial kono, alhamdulillah, a be taa kaŋ, Baay Sankare a ye n moyi, Sidi Njaay ye n moyi, i dammaalu ye i buloo dii ɲoo la. Bari of course, a maŋ diyaa doolu ye puru i ye ke kiliŋ ti. Doolu be a fo la n ɲe kana Baay Sankare maanini, Baay Sankare be teŋ ne. Doolu be a fo la duuma la, Bai Sankare ye meŋ fo Sidi Njaye, a ɲanta wo le fo la. A Taliboo maŋ lafi le i ye Sidi Njaye kajafi, haa, a be politikoo le la puru ka Sidi Njaye koo kuu. Niŋ moo ko moo ye ko i niŋ kari ye diyaa. Wallahi ntelu misilime diŋ dammaalu. Niŋ maŋ diyaa ŋa ɲoo kacandi. Niŋ a tara ko Sidi Njaye, wo le be tooɲaa kaŋ, a niŋ Bai Sankare ye ɲoo moyi. Niŋ a tara Bai Sankare wo le be tooɲaa kaŋ, a niŋ Sidi Njaye ye ɲoo moyi. Ŋa a miira ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bari moo doolu bi jee, niŋ wolu niŋ i ko karab, wolu ka lafi meŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu ye tara ɲoo la doroŋ, i suu ye tara keriŋ. Moo kana moo sabarindi noo. N ko duniyaa sabaroo le mu. Misilimeyaa ɲiŋ, kaccaa le mu, sabaroo le mu. Nte meŋ felenti, ustaas jamaa ye n kumandi. Kabiriŋ Yusufu Sonko ye n attaque, ŋa a jaabi. Diina ɲaatonkoolu le ye n na diyaamoo moyi Kerefatu, i ye n na audiolu moyi, wallahi i ye n kumandi. I ye a candi n na, i ko n ɲe ko, tooɲaa, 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 tooɲaa. I ye n kumandi, i ye a candi n na ka a fo ko, tooɲaa, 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 tooɲaa. Taliboo, i ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Ali ŋa kuwo tu diina ɲaatonkoolu bulu aniŋ dipitoolu, n dammaalu kana ɲoo sonkandi, n dammaalu kana kele. Yoo, i ye a candi ka a fo ko wo le mu tooɲaa ti. I ye n na tooɲaa fo n ɲe, i ye n na tooɲaa dii n na. Ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Woto baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa ke kiliŋ ti, ŋa baa kiliŋ faa kiliŋ yaa ɲiŋ taa, surtout NPP diŋolu. Bari puru moolu ye ke kiliŋ ti, a buka diyaa moo doolu ye, wo ka nte jaakali baake. Ite ko i mu misilimoo le ti. I be misilimeyaa kuwo, misilimeyaa kuwo ye kuu jamaa le fo de. Kana kiliŋ tomboŋ i ye ŋaaɲaa wo la. I ɲanta feŋ jamaa le taa la, komi nte ko fani bula kunewo le mu. Dendika jamaa le be i bulu, with different style. I la diinoo fanaŋ be wo ɲaa le. Woto ka diyaa, ka ke kiliŋ ti, ɲiŋ mu kuu kende baa le ti. Bari doolu be naafikiyaalu ke kaŋ duuma. Haa, Bai Sankare maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na, Taliboo be politikoo le la ɲiŋ kuwo kono, a be teŋ niŋ teŋ, n ko hani niŋ politikoo le mu, bari niŋ n ko moolu ye ko ali ŋa ke kiliŋ ti. Kilimbaayaa wo le ka a tunandi politikoo ka taama. Niŋ i ye a fo haa, ɲiŋ le Yaya Jammeh boyindi jaŋ, i be nakiri Yaya Jammeh bala, Yaya Jammeh faŋo le ye a faŋ boyindi. N ko, mennu ka ɲiŋ fo i maŋ APRC understand. APRC loota le i ye Yaya Jammeh, i ye a faasaa to the last minute. I ye i la politikoo kayi kende, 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 i ye a faasaa in all ways. Yaya Jammeh neŋo faŋo, a faŋo la decisiono, wo le ye a boyindi. 2016, Yaya Jammeh la diyaamoo, wo le ye ate faŋo boyindi, a faŋo birisoo. Moo mundiŋ maŋ a yaamari wo la. A diyaata a ye le, a ye a ke, a ye meŋ jaaɲaa la, a ye wo jaaɲaa la le. Kaatu nte meŋ faŋo felenti teŋ, Buuba Zo na a la last meeting, a ye n kumandi n ɲonkototaa koto. Ŋa bankoo yaayi, ŋa a loŋ mennu be politikoo kono. A ye n ɲininkaa ko n ɲe ko Taliboo, ite ye muŋ ne je ɲiŋ kuwo kono? N ko a ye ko, it's critical. N ko a ye kumakaŋo meŋ bi taa kaŋ, i ye kumoolu mennu fo, niŋ a tara ko i be diina ɲaatonkoolu le soto la, i ye i bula i taa télévision to, i ye bankoo moolu apologize on your behalf, wo si beteyaa baake. A ko n ɲe ko, get out from me. Let them get to hell. Ŋa faa ŋa taa jahannaba, wo le ye fisaa wo ti. I will never do that. Wo luŋ nte faŋo silata baake, ŋa a miira fo a be n samba la le. N maŋ naa tu meeting dulaa, n sayita suwo le kono. Meeting maŋ ko n ɲaa la. N diyaamuta doroŋ, nte le keta fondinkewolu la diyaamulaa ti, last diyaamulaa ti. N diyaamuta doroŋ, n maŋ naa meeting batu jee koteŋ, n taata. Bari tili saba doroŋ, n taata State House, wo niŋ karte fawo maŋ jamfa ɲoo la, a ye n kumandi, a ko n ɲe ko i ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bari ali ŋa a kata doroŋ, Umar Sey fanaŋ, a ye ɲiŋ kumoo fo n ɲe, wo le mu Minister of Health. A ko n ɲe wo fanaŋ ye the same thing ne fo n ɲe. So, APRC party diŋolu, billahi wallahi, moo mundiŋ maŋ Yaya Jammeh bula kuwo kundiŋ na, ate faŋo le mu. A ka moolu muta jaŋ, a ka win, a ka moolu faa, a ka win. Wo mu a la decisiono le ti. Bari parti diŋolu fanaŋ be meŋ fo, i ye meŋ kata i ye, i ye wo kata i ye le sanji 20 niŋ feŋ. Niŋ UDP nkoo ka loo, a ka a fo nte ye ko, kunuŋ, atelu mennu be Yaya Jammeh bala, ali keta teŋ ne, ali saayita teŋ ne. Itelu ka 2016 bo wo le je, bari Yaya Jammeh niŋ a la moolu ye UDP buutee siiɲaa joli? Fo i buka wo calculate? Woto saayiŋ fo itelu fanaŋ mennu be Ousainou Darboe bala, fo i buka a yaamari kuŋ ke baŋ, a la politikoo ke kuŋ ke baŋ, UDP ye win? Niŋ i ye jaŋ maa, i ye jaŋ fanaŋ maa. Ŋa muru naŋ n na dialogue kaŋ. N na dialogue ɲiŋ a bi taa kaŋ ne a ɲaama, alhamdulillah. N niŋ moolu be kaccaa kaŋ, n sobita meŋ la, i maŋ tara diyaariŋ politikoo kono. N be diyaamu ke i teema, aduŋ i ye n fahaamu le, n te toolu fo la. Bari baawo m bee be parti kiliŋ kono, ali be a je la le, i la maaɲaalu be ke la ɲaameŋ niŋ m benta. Diyaamulaalu mennu ka tara diyaamu la niŋ jusoo la, aniŋ moolu le ka i pousser, a be wolu kono fanaŋ ye kambenbaliyaa naati le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, walla ɲiŋ patiyo kono. UDP nkoo si diyaamulaa doo kumandi, ite be ɲiŋ diyaamoo meŋ na, i ye muŋ ne dii ite la? Ite ye kamfa. I buka a loŋ i be a kele la ɲaameŋ. I ye funti i ye audio bondi. Nte Taliboo Konjara, niŋ n lafita feŋ na patiyo kono, walla patiyo ɲaatonkoo, walla président bulu, n buka taa forum kono, ofisoo be n bulu, biroo lemu, n be taa la jee, n be a fo la jee. Moo ɲimmaalu be n bulu, mennu ye a loŋ ko i niŋ président katata, n si i kii a kaŋ. Hani a kuwo maŋ diyaa n ye le, n te a fo la santo de, n be i kii la président kaŋ, diyaa kuyaa, aduŋ n buka koroto. Bari niŋ a futata a ma, a ka a loŋ ne ko tooɲaa, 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 ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye n na patiyo ɲiŋ, a ye a faasaa le. N be exemple ɲiŋ yitandi la ali la. Kuu doolu keta jaŋ. Billahi wallahi, nte kuŋ meŋ felenti, n wulita n taata fo State House. Ŋa lookuŋ fula niŋ feŋ ɲori pour ka kuwo ɲiŋ pousse a ye ke. Janniŋ ŋa président je, a koleyaata. Bari biriŋ ŋa a ci, biriŋ a ye a ke, bankoo bee kontaanita.